Vamos a seguir con el estudio de las figuras musicales. En un video anterior les enseñé cómo sonaba cada figura. Vamos a hacer lo siguiente. Vamos a hacer un compás de 4/4, primero con la redonda, después 2 blancas, después 4 negras y después 8 corcheas. Recuerden que las corcheas es un tan tan en un solo tiempo. O sea, si hacemos tan tan, en el primer tiempo sería tan tan, en el segundo tan tan, tercero tan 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 tan, y seguidas son tan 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 tan. Para eso necesitamos un metrónomo, y el metrónomo podemos comenzar con 50 en un metrónomo. Eso lo pueden bajar por medio de una aplicación que está en Play Store y ahí pueden bajar el metrónomo. Entonces, comencemos entonces. El primero es esa campanita que suena ahí. 2, 3, 4 y ahí está el primero. Entonces cuando ya tengamos el primer tiempo, entonces ahí comenzamos a contar. Entonces 1, 2, 3, 4 y ta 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 tan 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 tan. Listo. Entonces, ¿qué hacemos? Vamos subiéndole de 5 en 5 hasta llegar hasta 90. Hay personas que pueden hacer este ejercicio hasta más tiempo, con un tempo más alto, Entonces, subimos el tempo a 55, que es. Estábamos en 50, entonces seguimos. 1, 2, 3, 4 y ta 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 tan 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 tan. Ahora a 60. 2, 3, 4 y ta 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 tan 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 tan. Ahora 65. 2, 3, 4 y ta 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 tan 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 tan. 70. 3, 4 y ta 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 tan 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 tan. Ahora 75. 2, 3, 4 y ta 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 tan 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 tan. 80. 1, 2, 3, 4 y ta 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 tan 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 tan. 85. 2, 3, 4 y ta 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 tan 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 tan. Listo.
Ahora sigamos con 90. 1, 2, 3, 4 y ta, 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 tan, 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 tan. ¿Listo? Bueno, entonces ya sabemos cómo funciona, cómo suena cada figura musical. En otro video más adelante vamos a hacer este ejercicio, el de 2/4, y vamos a aprender a marcar. ¿Han visto ustedes que en las orquestas, los maestros de las orquestas hacen esto? Bueno, están marcando el compás. Y eso es lo que hacen, el principio, el número que está en el comienzo es el que da el compás. Este es un compás de 4/4 y este es un compás de 2/4. El compás de 2/4 se marca 1 abajo y 2 arriba. Entonces les dejo de tarea que hagan siempre esto cuando estén desocupados o cuando estén viendo televisión. Hagan abajo, arriba, para acostumbrarse a hacer esto mientras están solfeando al mismo tiempo. Listo. Bueno, entonces nos veremos en un próximo video. Chao, amigos.